Halo, selamat datang di channel Cara Merajut Nana. Tutorial kali ini saya akan membuat konektor masker seperti ini ya teman-teman. Panjang konektor ini ada kurang lebih 20 cm dan lebarnya ada 3 cm. Alat dan bahan yang saya gunakan, di sini saya memakai benang katun 2 warna ya teman-teman. Kemudian ada 2 kancing, gunting, ada jarum, lalu hakpen yang saya gunakan ukur 1 mm. Sebelum kita lanjut, jangan lupa untuk klik tombol subscribe di bawah dan ikuti update video terbaru dari saya. Kalau dalam tutorial saya ada yang kurang bisa dipahami, teman-teman bisa tulis komentar di bawah. Langkah yang pertama, kita buat slip knot. Kemudian buat 6 rantai. Masuk pada rantai yang pertama, kita buat slip stitch. Selanjutnya kita buat 5 rantai, lalu tambahkan 2 rantai. Jadi total rantai yang kita tambahkan ada 7 ya teman-teman. Masuk pada rantai ketiga dari hakpen. Jadi 1, 2, 3 kita masuk ke sini, atau rantai kelima dari pangkal. Kita buat 1 double crochet. Masuk rantai sebelahnya, kita buat 1 double crochet. Satu double crochet lagi di rantai selanjutnya. Masing-masing 1 double crochet sampai pada rantai yang terakhir. Jadi total ada 5 double crochet ya teman-teman. 1, 2, 3, 4, 5. Tambahkan 2 rantai, lalu putar. Masuk pada stitch pertama. Di sini kita isi 1 double crochet. Kita buat 4 double crochet lagi sampai pada stitch terakhir. Setelah sampai pada stitch terakhir, kita tambahkan 4 rantai. Kemudian kita buat triple crochet. Caranya seperti ini. Kita lilitkan 2 kali benang. 1, 2. Lalu masuk pada rantai pangkal atau rantai keempat. Masuk ke sini. Kita tarik benang 3 kali. 1, 2, 3. Lalu tambahkan lagi 5 rantai
tambahkan lagi 2 rantai, jadi total ada 7 rantai. Masuk pada rantai kelima di sini atau rantai ketiga dari hakpen, kita buat 1 double crochet. Kita isi 4 rantai selanjutnya, 1 2 3 4. Kita isi setiap rantai dengan 1 double crochet. Tambahkan 2 rantai, kemudian putar, masuk pada stitch pertama, isi dengan 1 double crochet. Kita isi 4 stitch berikutnya, dengan masing-masing kita isi 1 double crochet. Setelah membuat kotak kedua, kita ulangi dengan cara yang sama. Kita membuat rantai penyambung seperti ini. Jadi kita tambahkan 4 rantai. Kemudian kita buat triple crochet. Masuk pada rantai pertama atau rantai pangkal. Kita tarik benang sebanyak 3 kali. Setelah itu kita buat kotak ketiga. Caranya sama ya teman-teman. Kita tambahkan 5 rantai. Tambahkan lagi 2 rantai. Jadi total ada 7 rantai. Masuk pada rantai ketiga dari hakpen, kita isi dengan 1 double crochet. 4 rantai selanjutnya masing-masing kita isi dengan 1 double crochet. Jadi total nanti ada 5 double crochet ya. Berikutnya tambahkan 2 rantai, lalu putar. Kita isi setiap stitch dengan 1 double crochet. Mulai dari stitch yang pertama. Setelah membuat kotak, kita akan membuat rantai penyambung seperti ini. Caranya sama. Setelah kita punya 6 kotak, kita buat 6 rantai. Kemudian kita buat slip stitch pada rantai pangkal. Di sini kita buat slip stitch. Kita kunci. Jadi ini adalah bagian tengah konektor. Seperti ini. Selanjutnya kita akan mulai membuat sisi yang luar. Pertama, kita buat slip knot.
Kemudian masuk ke sini. Kita buat satu rantai. Kemudian buat satu single crochet. Lalu tambahkan 5 rantai. Kemudian buat slip stitch di sini. Selanjutnya buat triple crochet. Setelah membuat triple crochet, kita buat tusuk piko. Caranya ini kita tambahkan 3 rantai. Kemudian masuk pada rantai pangkal, kita buat slip stitch. Seperti ini yang dinamakan tusuk piko ya teman-teman. Kita buat lagi triple crochet. Setelah membuat triple crochet, kita buat tusuk piko. Buat lagi triple crochet. Jadi satu baris ini kita isi sebanyak 5 triple crochet. Dan setiap triple crochet kita tambahkan dengan satu tusuk piko. Kecuali pada triple crochet yang kelima, ini tidak perlu kita tambahkan tusuk piko, kita langsung buat slip stitch di ujung sini. Usahakan kotak ini sejajar ya teman-teman, seperti ini, menghadapnya sama. Ini kita buat slip stitch. Kita ulangi lagi dengan cara yang sama seperti ini. Buat triple crochet. Lalu tambahkan satu tusuk piko. Satu baris ini kita isi dengan 5 triple crochet. 4 triple crochet kita tambahkan dengan satu tusuk piko, dan yang triple crochet yang terakhir nanti tidak perlu kita tambahkan piko.
Sampai sini bisa dipahami ya teman-teman. Kita ulangi dengan cara yang sama sampai pada kotak yang terakhir. Jadi kita buat seperti ini 3 kali lagi. 1, 2, 3. Setelah sampai pada kotak terakhir, kita akan mengisi rantai ini dengan 10 triple crochet. Caranya sama ya teman-teman. Bedanya kalau ini hanya setengah lingkaran, ini satu lingkaran penuh kita isi dengan triple crochet. Setiap triple crochet itu kita tambahkan 1 tusuk piko, kecuali triple crochet yang ke-10 nanti tidak perlu kita tambahkan dengan tusuk piko, langsung kita buat slip stitch di sini. Sampai di sini teman-teman paham ya? Kalau ada yang belum paham, teman-teman bisa tulis komentar di bawah. Ini kita lanjutkan saja sampai pada triple crochet yang ke-10. Sampai pada triple crochet ke-10, ini langsung kita buat slip stitch tanpa kita tambahkan tusuk piko. Selanjutnya kita akan membuat dengan pola yang sama sampai pada kotak yang terakhir. Jadi setiap baris ini kita isi dengan 5 triple crochet. Dengan masing-masing triple crochet kita tambahkan 1 tusuk piko. Tapi triple crochet yang kelima tidak perlu kita tambahkan tusuk piko, langsung kita buat slip stitch di sini di setiap ujung kotak. Semoga penjelasan saya bisa dipahami ya teman-teman. Setelah sampai pada kotak yang terakhir, kita akan mengisi ujung rantai ini. Di sini kita sudah punya 5 rantai ya teman-teman. Ini kita anggap sebagai 1 triple crochet. Jadi kita tinggal membuat 9 triple crochet lagi. Jangan lupa setiap 1 triple crochet kita tambahkan 1 tusuk piko. Sudah sampai pada triple crochet yang ke-9. Ini sudah saya tambahkan 1 tusuk piko. Kemudian saya langsung buat slip stitch di sini ya teman-teman. Kita rapikan sisa benang ini dengan jarum. Sekarang kita akan memasangkan kancing ini ke sini. Kita ambil benang dengan ujungnya kita buat slip knot. Kita tusukkan ke sini.
Lalu masukkan jarum ke dalam lingkaran slip knot. Seperti ini ya teman-teman. Setelah terpasang seperti ini, sisa benang kita tali. Kemudian benang ini kita rapikan, kita masukkan ke bawah rajutan dengan menggunakan jarum. Seperti ini hasilnya ya teman-teman. Kita memasang kancing satunya ini dengan cara yang sama. Semoga tutorial saya bisa dipahami. Apabila teman-teman ada yang kurang bisa dipahami, teman-teman bisa tulis komentar di bawah. Jangan lupa untuk klik subscribe di bawah, like, komen, dan share video ini. Terima kasih.